Maray na hapon po sa inyong mga tugang. Pagirumdum po sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindir kan banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante. Urog na sa laog kan Santa Misa, mantiniron tatabi ang solemnidad, asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod po ang gapos. Sa ngaran ka na asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibilaban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, tulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Ulikan sa imong pangataman sa pagtaumukan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin ulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin naotob an sa imong kabutan. Naatamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, ulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatian mi na ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban, uli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusugan mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kung hindi ka mamumuto na Ama, sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami an sa mong mga namumutan asin mga pagrugarin, sa peligro ning mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na maasin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang kabos. Sa liwat, Diyos marhay na hapon po sa inyong mga tugang. Ngunyan po, Sabado, misa antisipada para sa ikaduwang Domingo nin Kwaresma. Ang satuya pong mga masa intentions sa misang ini, yun po ang mga minasunod. Thanksgiving of the following: Roslyn Bonafe, Kenneth Cajefe, Sharon Guapo Madronio, Roy Buenconsejo and family, Mrs. Dolores Arnaldo, Ryan Albauno and family, Louis J. Arnaldo, Mendizabal family, for the special intentions of the following: Chris Buenconsejo, for passing the comprehensive examination by Mary Luz Ramirez, for speedy recovery of Anne by Candice. Petition for passing the LET exam of Nizel by Mendizabal family, for fast recovery of Eleanor Sariba by Jerome and Den Das and family, for the eternal repose of the following souls: Susan Dulot kan Agripa family, Norman and Hortensia Dulot kan Meneses Olavario family, Rica Dulot ni Andy and Dea, Gloria, Juan, Raquel, Remedios, Dulot kan Broncano family, Primitivo and Pilisa, Roberto, Dulot ni Julia and Vilma Sanojo, All Souls, Ricardo, Dulot ni Ryan Altavano and family, Ronald Joseph, Dulot kan Cano family, Nersita, Dulot kan Mendizabal family, Lian Caitlin, Dulot ni Jerome and Den Das and family.
ngunyan sa ikaduwang Domingo kan Kwaresma, sa tuyang paghurup-hurupan an manungod sa pagbago, asin pagpararom kan sa tuyang pagtubod, sa panuga kan Diyos, sa satuyang pag-atid-atid sa transfigurasyon ni Jesucristo, lugod maging inspirasyon ini, nganing madangog kita sa iya, asin magpakusog sa satuyang pagtubod, asin pagbago ngunya na Kwaresma. Banwaan nin Diyos, tindog po ang gabos, asin awito niya to an awit sa pagpuon. Sa ngaran ka Ama, sin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurang danta, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa Indugabos. Asin sa imong espiritu. Maray na hapon sa Indugabos, mga tugang. Maray na hapon man po, Father. Ako unta, an sa tuyang mga kasalan, nganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles sa Sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kurang tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan na sin pakapatawadaan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, nagtugon ka sa mo na hinanyugon ang padangat mong aki. Pagkaniguang ang puso mi pabasugon kan sa imong tataramon, tanganing huli sa malinig na spiritual na pakasabot, magugma kaming magmansay kan sa imong kamurawayan. Huli kay Jesucristong kagurang nanyamo sa imong aki,
na kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, madadangog niya to, antipan kan kagurangnan ki Abram, an panuga na magkakaigwa siya, nindakol na kapag-arakian. Napapagirumdum ini sa tuya, na ang Diyos dayupot, sa iyang mga panuga. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Genesis. Dangan dinaranin kagurangnan si Abram sa luwas asin tinaraman. Hilinga ang kalangitan asin bilanga ang mga bituon kun kaya mo. Siring kaiyang kadakol ang maging mga kapag-arakian mo. Nagtubod si Abram sa kagurangnan asin huli kaini, ibinilang nin kagurangnan ang pagtubod ni Abram bilang sarong katanosan. Dangan tinaramanin kagurangnan si Abram. Ako ang kagurangnan na nagkuas sa imo sa Ur, kan Babilonia. Tanganing itaos sa imo ining daga bilang sa diri. Dangan naghapot si Abram. O kagurangnan Diyos, paano ko maaraman na bilang sa diri? Alagad naghapot si Abram. O kagurangnan Diyos, paano ko maaraman na namapasa ko ini? Nagsimbag ang kagurangnan. Darahan mo ako nin sarong baka, sarong kanding, asin sarong karnero, na anas 3 taon ang edad, sa kasarong salampati, asin sarong agbaan. Dinara ni Abram ang Diyos ang mga hayop. Dinara sa Diyos ang mga hayop, pakatapos binaraak niya inigabos. Alagad dai niya binaak ang mga gamgam. Tinaralay niya ini sa 2 linya, ang gabos, ang kabaak nasa sarong linya. Kahampang kan kabaak na nasa saro man na linya. Nag-arabot ang mga buitre, tanganing kakanon ang binaak na mga hayop. Alagad binugaw sinda ni Abram. Kansoldop na ang aldaw asin nagdiklom na. Sarong nag-aasungkuron sa kasarong naglalaad na karaba ang biglang nagtunga. Danga nag-agi sa pagultanan kan binaraak na mga hayop. Sa oras na ito, pinagtipanin kagurangnan si Abram asin nagtaram. Nanunugo ako na itatao ko sa imong makapag-arakian ang bilog na dagang ini, magpuon sa Ehipto, sagkod sa salog ni Euphrates. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang kagurangnan sa kong ilaw asin kaligtasan. An kagurangnan sa kong ilaw asin kaligtasan. An kagurangnan iyon sa kong ilaw asin kaligtasan. Si Isay an sa kong matatakutan. An kagurangnan iyon pailihanin sa kong buhay. Sa kiisay ako matatakot. Ang kagurangnan sa kong ilaw asin kaligtasan. Dangog ako kagurangnan kung ako nag-apod sa imo. Mahera ka asin simbaga ako. Kan ika nagtaram, madya, sambahon mo ako. Nagsimbag ang puso ko, kagurangnan, madulok ako. An kagurangnan sa kong ilaw asin kaligtasan. Dai ka magtago sa ko, dai ka maanggot sa ko. Hari pasubulaan sa imong surgoon, ikaan sa kong naging tabang. Hari ako pagpabaya iyo pagsikwalan, o Diyos, nin sa kong kaligtasan. An kagurangnan sa kong ilaw asin kaligtasan. Minatubod akong mahihiling kuan kapag kamarahayan din kagurangnan sa daga nin mga nabubuhay. Masarig ang kagurangnan, maisog, mapakusugon ang puso, magsarig sa kagurangnan. An kagurangnan sa kong ilaw asin kaligtasan. Sa ikaduang babasahon, sinasadol kita ni San Pablo na pakusugon ang satuyang pagtubod, ang pag-arog ki Kristo, asin ang pagsabuhay bilang mga aki kan Diyos. Nagtataram siya na ang premyo niyato, iyo ang buhay na daing kasagkoran, kaiba ang Diyos. Ang ikaduang babasahon. Pagbasa hali sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos.
Mga tugang, mag-arog kamo sako. Tandaan nindo ang mga tawong namumuhay, sosog sa arugan na ipinahiling ko sa indo. Dakol ng beses na sinabi ko ini kaidto sa indo. Asin ngunyan, may luha na sinasabi ko giraray. Kadakol ang namumuhay na rinaraot ang kahulugan kan pagkagadan sa krus ni Kristo. Kapahamakan ang aabotan ninda, huli taan kamawotan kan sa indang hawak, iyo ang naginindang Diyos. Ipinag-oorgulyo paninda ang dapat nindang ikasupog, asin ang iniisip sa naninda, iyo ang mga bagay digdi sa kinaaban. Alagad kita mga tagalangit, naghahalat kitang umabot hali duman ang satong paraligtas, si Hesu Kristo na kagurangnan. Riribayan niya ang satong malalapaon na hawak, asin gigibuhon niyang arog kan sa iyang mamurawayo na hawak. Sa paagi kan kapangyarihan na ginagamit niya sa pagsakop kan gabos. Kaya namumutan kong mga tugang, kamo na hinihidaw kong gayo, na sa kong kaugmahan asin sa kong orgulyo, magdanay kamong pusog sa kagurangnan. Antataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa saimong espiritu, pagrukyaw kan banal na ebanghelyo, susug kay San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Ipinag-iba ni Jesus si Pedro, si Juan, asin si Santiago, pasiring sa sarong bukid tanganing mamibi. Mantang namimibi siya, naliwatan sayang lalawgon, asin naging nakakasulang puti ang gubing niya. Dangan biglang nagtunga ang duwang lalaki na nakipag-ulay sa iya, si Moises asin si Elias, na nagpahiling sa langit no na kamurawayan. Pinag-urulayan ninda ang nagdadangadang nakagadanan ni Jesus na mangyayari sa Jerusalem. Maski grabe ang tungka ni Pedro, sa kakan mga kairiba niya, pinirit nindang day magkaturog, kaya nahiling nindaan kamurawayan ni Jesus asin ang duwang lalaking kaiba niya. Kag naghaling inaan mga lalaki, nagsabi si Pedro kay Jesus, kagurangnan marhay na uya kita digdi, tuguti kaming magibon in tulong payag, saro para sa imo, saro para kay Moises, asin saro para kay Elias. Alagaday niya aram an siyang sinasabi. Nagtatarampa siya kan lindungan sinda nin panganuron. Natakot ang mga disipulo kan tahuban sinda kaini. Dangan may tingog hali sa panganuro na nagsabi, iyo ini an sa kong aki, an pinili ko, dangugan nindo siya. Paguntok ang tingog na hiling nindang sulo na sana si Jesus. Day ninday pinag-usip sa kisay man kan mga aldaw na ito, an nahiling ninda. Mga tugangan marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na hapon sa inugabos mga tugang,
Ngunyan po na ikaduwang Domingo kan Kwaresma, minapadagos kita kan sa tuyang pagbaklay, pasiring sa selebrasyon nyato kan Semana Santa. Asin halik duman sa tagpo sa disyerto kan nakaaging Domingo, na kung saan pinagpresentar sa satuya, pinag-istorya, asin inimbitaran kita na magurup-hurup, manunungod sa pagtentar kay Hesu Kristo, ngunya na hapon, ang pinaglalatag sa satuya, iyo sukamurawayan kan satuyang kagurangnan, duman sa bulod kang transfigurasyon. Arog paano kay ni Pirmi, pag nag-aabot ang panahon kan Kwaresma, enot, perming manunungod sa pagbalo kay Jesus, dangan sinusundan permi iyan kan sa iyang istorya kay ining transfigurasyon. Every year iyan. Kaya kung mariparo nindo, gabos na Ebanghelyo, apwera sa Ebanghelyo ni San Juan, igwa kay ining istorya na ini. Asin pararehas ang konteksto ninda. Nasabi, nangyari ang nasabing transfigurasyon, pagkatapos na magtaram ni Jesus, o pagkatapos na magtaram ni Pedro kay Jesus, na iyo ikaan Mesiyas. Asin man ang pagpahayag, kan sa tuyang kagurangnan, na siya papasakitan, asin magagadan. Pagkatapos kan prediksyon na ini, matukdo si Kristo tungkol sa mga epekto kan pagsunod sa iya. Kung ano ang mangyayari sa iyang mga disipulos. Kaya mas magayon, nahilingon ta ang tagpo na ini sa mas dakulang konteksto kan Paschal Mystery kan sa tuyang kagurangnan. Kung i-relate niya to ini sa tuyang pag-obserba kan panahon kan Kwaresma, igwa ni nagkapirang adal ang pwede niya to na maguno. Asin ang pinaka-enot dyan, iyo ang importansya kan pagpangadji. Taaram tabaga, ang pagpangadji sa giraray, kay riba iyan, duman sa tulong gawi, kan Kwaresma, kay riba ang paglimos, asin pag-ayuno, asin abstinensya. Pangatulo ining pagpangadji. Saro sa pinaka-importanteng detalye, digdi sa version ni San Lucas, kan istorya, kang transfigurasyon. Iyo na nangyari ang event na ini sa konteksto nin pagpamibi. So Ebanghelyo ni San Mateo, so Ebanghelyo ni San Marcos, they sila nagsabi kay ni. Pero pag-abot kay San Lucas, sinabi sa tuya, nagtukad si Yesu Kristo sa bulod, tangani magpangadji. Asin habang siya nagpapangadji, nagbutwa itong duwa na mga karakter hali sa daan na tipan. Kung babalikan taman talaga ining Ebanghelyo ni San Lucas, madidiskubre niya to na importantihon ang tema nin pagpangadji. Paano ko nasabi ini? Si San Lucas sana ang nagsurat na nagpapamibi si Yesu Kristo sa mga darakulang okasyon. Halimbawa, pagkatapos na siya bunyagan, duman sa Jordan, naghilig ang Espiritu Santo kay Jesus habang siya nagpapangadji. Pagkatapos kan sa iyang bunyag sa Jordan, nagpili si Yesu Kristo nin 12 disipulos. Asin nangyari ini pagkatapos na siya magpangadji. Sa pagtaram ni Pedro na si Jesus iyo ang Mesiyas, nangyari man kan si Jesus nagpapangadji. Sa hardin kang Getsemani, bago siya nakupon, nagpapangadji si Yesu Kristo sa krus. Habang siya nagagadan, nagpapamibi ang sa tuyang kagurangnan.
Sabi ni Scott Schoff, sarong author, a point that we may especially observe in the Transfiguration account is that prayer for Jesus involved at times a dramatic encounter of God's presence. Prayer was not only merely speaking words to God, but was a truly spiritual experience of God. Sa iling ko iwini ang enot na imbitasyon para sa tuya na sa kadaklan na beses ngani sa satuyang pagpangadji nakaka-experience kita na minsan nin pagkawaranggana. Gari baga tagtuyot an sa tuyang prayer life, gari baga mamara an sa tuyang buhay espiritual. Kaya ining istorya kan transfigurasyon asin man kan mga tagpo kay San Lucas nag-iimbitar sa tuya na maghanap ni mas hararom na mga bagay-bagay sa pagpangadji. But sabihon bako sana na magparataram kita sa tuyang mahal na Diyos, kagurang nan inian sa kuyang muya, kagurang nan inian sa kuyang pangangaipo. Ang pagpamibi paano, sarong paagi na kung sain, danay niya itong pinagahanap, ang mapangyaring presensya, kan mahal na Diyos sa satuyang buhay. Asin, siyempre, kay riba kaiyan, ang importansya na pangapudan na maghinanyog kita, asin magsunod sa saiyang kabutan. Iyo bagay ni sutingog na nadangog, kan mga disipulos duman sa bulod, iniyan sa kuyang namumutan na aki, hinanyugon nyo siya. Wala na siguro na mas malinaw pang ehemplo kan araw kaining pangyayari kaysa duman sa ehemplo ni Abraham na nadagog niya to sa enot na pagbasa. Hanggang sa momento na ito, nanadagog niya ito hali sa libro kang Genesis, ginigibo ni Abraham ang gabos na pinaghagad sa iya kan mahal na Diyos. Di siya nagdududa, di siya nagrereklamo. Pagsabi kan mahal na Diyos, bayaan mo sa imong banwaan, ginibo ni Abraham. Pagsabi kan mahal na Diyos, magtugdo kanin altar sa mga lugar na iti, ginibo ito ni Abraham. Iyon nagkaigwa siya ng mga salang desisyon minsan, nakiwalay siya duman sa iba niya mga paryentes, asin nagsunod sa promesa kan mahal na Diyos, na pumasiring duman sa daga na pinanuga niya, na magkakaigwa siya ng kapag-arakian. Masinunod-sunod ini si Abraham. Pero nadagog niya to sa enot na pagbasa na nagpuunan na maghapot si Abraham. Kung tunay baya na ini mga promesa kan mahal na Diyos, tunay na mangyayari. Kung ang gabus niyang pagpagal, kung ang gabus niyang pagsunod sa kabutan kan mahal na Diyos, igwang padudumanan. Because it appears that Abraham is willing to have faith up to a point. But then the fulfillment of the promises of God becomes or became implausible. They are becoming far-fetched. They are now becoming doubtful. Harayuon na, suinalian ni Abraham. Asin mo niya naghapot na siya, mangyayari baya iyan ng mga pinagpromesa mo sa sakuya. And this is precisely when the questions, the confusions, the fear, and stubbornness set in. Sa iling ko lang, pinagkaag-ining istorya na ini ni Abraham, tanganing sa tuyang pagurupurupan, asin madiskubre niya to, na ang sa iyang pagbaklay, ang sa iyang pinag-agihan, iyuman ang dalan na sa tuyang pinagbabaklayan. Abraham was actually walking
the human journey of faithfulness in God. Abraham is presented to us as an archetype, a prototype, a model for us. Kung kita man sa buhay niya to, nakugat sa pagtubod sa mahal na Diyos, kita man siyempre matiwala sa iyang mga promesa. Asin sa satuya man na pagbaklay, kung may mga beses na day nasisimbag, ang satuyang mga pamibion, kung sa paghuna niya to, nagiging ng malabo ang plano kan mahal na Diyos, kita man nagpupuunang maghapot. Naghahapot na kita manunungod kan sa tuyang sadiring pagtubod, baka ngaya kulang ang pagtubod ko, Father? Baka ngaya bako man talaga dayupot ang mahal na Diyos? Baka day man talaga matutupad ining sakuya mga pangaturugan? Baka wala man talagang solusyon digdi sa pagsakit kan mga tao? Baka ang sakuyang pagtitiwala sala na sa enot pa. Siring man sa hapot ni Abraham, kita man minahapot, lalong-lalo na itong mga nag-eksperyensya din paghalat, kan simbag, kan sa idang mga pamibion. Kagurang nan, papaano mi maaraman ng sa imong mga panuga, magiging totoo. Siring man sa hapot ni Abraham, kita man minahapot, kagurang nan, nuarin matatapos ang samuyang kalbaryo. Nuarin matatapos ang samuyang pagtios. Nuarin magkakatotoo ang sinasabi mong katalingkasan asin katuninongan. Pero sa giraray, kung hilingon taman, iyuman mismo ina makakatabang sa satuya, tanganing mas mapararom ang satuyang pagtubod sa mahal na Diyos. Siring na iyuman ini ang nagpakusog kan pagtubod ni Abraham. Sa paagi nin paghapot, nanudan niya giraray na magtiwala. So siguro sa kontekstong ini, pinapagirumduman sa tuya na ining panahon tangunyan, ining panahon kan Kwaresma, saro ining oportunidad, tanganing matransform man an sa tuya mga puso. Iyo inyang rason kung nyata, tahalawigon ang panahon kan Kwaresma. Pinagtatauan kita nin panahon sa lantad, sa disyerto. Tanganing maghapot kita kan mga dipestilo na hapot sa buhay ta. Asin makanuod kita na itiwala ang satuyang puso sa puso kan Diyos. Ang satuyang mga lakad sa iyang dalan. Asin ang dalan na ini, kung pasiring man ini duman sa bulod kang transfigurasyon, kung sa mamatian nyato, an mamurawayo na presensya kan sa tuyang kagurangnan, o kaya pasiring duman sa mamarang agihan, na kung sain manunumpungan ta ang kadakol na mga paghapot, yaon man giraray an sa tuyang kagurangnan, na nagaantabay asi nagpapakusog sa satuya. An kay puhan talang iyo an magtiwala. Magtiwala sa Diyos. Magtiwala sa iyang plano. Asin magtiwala na kita sa iyang ililigtas. Amen. Matindog puan ka, boss. Sa tuyang ipahayagan, sa tuyang pagtubod, kita gabos, nagtutubod ako sa Diyos sa mang makakamhan, kaglalang kan langit asin kan daga, asin ki Hesu Kristo aking bugtong niya kagurangnan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Berhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, uminilig sa mga gadan, kani katulong aldaw na buhay liwat ali sa mga gadan,
suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa pagpakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Sa bulod nin tabor, nagsabi na ma ki Jesus, ini ang namumutan kong aki, himatean nindo siya. Bilang mga namumutan niyang aki, masarig niya itong idulot sa iyan sa tuyang mga pangangaipo, an sa tuyang simbag, kagurangnan hinanyuga, an sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing an mga pamayokan simbahan, magbanaag ka namumuta na presensya ni Kristo sa saindang mga paarog, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan nanyuga, an sa mong pamibi. Tanganing sa laog kan kwarisma, ikapahiling niya to ang kamurawayan kan Diyos sa satuyang mga marahay na gibo, asin matinaong paglimos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan nanyuga, an sa mong pamibi. Tanganing ang mga yaon sa tunay na katibaadan na maglagalag sa tamang hulikan sa indang mga kakundian, makagamiaw sa sainda, mahira sa kamurawayan, susog sa panuga kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang gabos na naghihelang, asin mga biyadi, makapasan kan sa indang mga krus na may isog buot. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan nanyuga, an sa mong pamibi. Tanganin ang mga namumutan niya tunggadan, makahira sa kamurawayan ni Kristong nabuhay liwat, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan nanyuga, an sa mong pamibi. O Diyos, sa muyang Ama, ako ay ning mga pamibi na didulot mi sa pagtubod, panuan sa muyang puso kan pagkamuot mo, asin padanayon mo kami maimbod sa Ebanghelyo ni Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eukaristiya. Magpamibigaw mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa inong atang, makumalugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kang kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, nining sakripisyo, maglinig kan sa muyang mga kasalan, asin sa pagselebrar kan Fiesta Pascual, magpabanal kan hawak asin kalag kan sa imong mga paratubod. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itasan mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas
Dadanaya sin minsan sa in, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Pinatanidan ang mga disipulos kan sa iyang kagadanan, nagpahiling siya sa inda sa banal na bukid kan sa iyang kamurawayan. Tanganing pati sa mga pagsaksi kan tugon asin mga propeta, ipasabot na huli kan pasyon, makakamtan ang kamurawayan in pagkabuhay liwat. Kaya kaiba kan mga virtudes sa kalangitan, padagos kami nagseselebrar sa imo sa daga, kan sa imong kadakulaan, daynguntok na nagrurukyaw. Kagurangnan ni ganang-gadan banal, burabod din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang damimibi kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya ni tinapay, asin pagpasalamat, binakini, asin tinao sa iyang mga disipulos, na ansabi, magako kamo gabos asin magakan kayni, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin maginom kayni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, para sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan katinapay din buhay asin kalis din kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa muyang Santo Papa, si Francisco, asin kan sa mong obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak,
An sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kay ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaitupan ang kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aking mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan ka naman nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakaugalian, na ngahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamuan katurinongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Bantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ikay nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa Indo. Hare paghilingan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa, na siyang patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ikay nabubuhay asin nagahade,
sa kapanakonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagpatinarauhan kita kan tanda, nin katuninongan. Peace be with you po. Mga tugang uyan, kordero kan Diyos, Jesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa God paman sa kaibahan mo. Amen.
Mahaluod po ang gabos. Pamibi sa hobiliyo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Hesu Kristo sa muyang tugang, asin ang kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso. Magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom, sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo, na kami da imapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman nan katawuhan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga. Sa napakatapos daugon kang karatan, an sa imong kamarawayan magliliwanag sagod paman. An biyaya kan hobileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan pagidaw sa mga kayamanan nin langit. An siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asing katuninongan kan samong paratubos, sa saimo samuyang Diyos, banal sagkod paman, an kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi Matindog kita. ang gabos. Kagurangnan kami nag-aako kan mga mamurawayo na misteryo, naghihinguwa sa pagpasalamat sa imo. Tamantang uya pa sa daga, kami tinugutan mo dawa ngunyan na makisumaro sa mga bagay na langit nun, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos. Announcement. Magkakaigwa po kita ning kaduang kolekta para po ini sa pagmantiner kan sa tuyang parokya. Anatipon niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo. Nagabot po sa 39,432 pesos and 75 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras nin misa. Nagabot po sa 3,775 pesos and 55 centavos. Ang ikaduwang kolekta, nagabot man po sa 10,289 pesos and 35 centavos. Para po ini sa pagmantiner kan sa tuyang simbahan. Nagpuon naman po ang Via Crucis kanakaaging Pebrero 28. Iniimbitaran po ang gabos na magpartisipar kada Biyernes sa oras na 6:00 sa pagkahapon. Maawot mi man pong pasalamatan ang mga nagdonate kanakaaging simana. Tulong Anonymous, 1,000 pesos. Anonymous, 900 pesos. Duang Anonymous, 500 pesos. Regianan, 2,000 pesos. Roth Atento and Family, 1,900 pesos. Meliete Dan, 1,000 pesos. Sabrina Santillan, 600 pesos. Trujika, 671 pesos and 67 centavos. Edgar Valencia Jr., 500 pesos. Maris Montimar and Kenneth De Moyo, 500 pesos. Sherry Ann Ante, 400 pesos. Diyos mabalos po. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa saimong espiritu. asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.
Good afternoon po.